Başkan Perez'in Arda Güler ile ilgili olan tutumu nasıl? Gonzalo Garcia resmen Fulham'da ve Arda Güler'den Gonzalo'ya veda mesajı. Puskás ödülünde Arda Güler'e yeni rakip. Vinicius Junior Real Madrid antrenmanına katıldı. Arda Güler'le olan uyumu nasıldı? Bernardo Silva'dan açıklamalar. Bellingham ve Arda Güler kıyaslaması. Arda Güler'in ilk 11'de olması için hangi oyuncuların Real Madrid'den gitmesi gerekiyor? Real Madrid'den haberler, Arda Güler'den haberler, hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Yine gündemimiz oldukça yoğun. Ben hemen haberlere geçeyim. Sizler de bir tane like atarsanız çok sevinirim. Fulham, Gonzalo Garcia'yı kadrosuna kattığını resmen açıkladı arkadaşlar. Oyuncu artık oranın futbolcusu. Gonzalo Garcia Fulham'da. 40 milyon euro bonservis, 2 milyon euro bonus, sonraki satıştan %30 pay. Çocukluğundan beri burada olan, çocukluğundan beri Real Madrid'de forma giyen oyuncu ilk kez buradan ayrılıyor. Arda Güler'in de çok yakın bir dostuydu. Başarılar diliyoruz ona. Fulham Real Madrid'den Garcia'yı 40 milyon euroya ve Palacios'u 10 milyon euroya transfer etti. İkisi birlikte gitti Arbeloa'nın yanına. Arda Gonzalo Garcia'nın gönderisine yorum yapıyor. Sana bol şans diliyorum diyor. Ve diğer oyuncular. Vinicius bol şans. Bellingham sana en iyisini diliyorum kardeş. Militao gelecek bölümünde sana en iyisini diliyorum kardeş. Arda Güler Gon bol şans. Courtois şans dostum. Carreras harika dostum. Bol şans canavar demiş. Palacios Real Madrid'den Fulham'a transfer oldu. O çok konuşulmadı ama bakalım orada neler yapacaklar. Arda Güler'in de uzun bir yazısı var. Çok yakın dostu olan Gonzalo Garcia'ya. Saha içindeki kaliten ve saha dışındaki dostluğun için teşekkürler. Mütevazi, çalışkan ve iyi bir insan. Seni her zaman böyle hatırlayacağım. Akademiden A takıma kadar her şeyi hak ettin. Soyunma odasındaki komşumu özleyeceğim. Soyunma odasında Arda Güler'in arkadaşıymış. Yan tarafında oturuyormuş. İyi şanslar kardeşim. Seni her zaman destekleyeceğim diyor. Ve gelelim Vinicius Junior haberine. Dediğimiz gibi pazartesi günü başlayacak dedik görüşmeler ama somut bir adım atılmamış. Vinicius Junior'un ekibi Real Madrid'in yenileme görüşmelerini yeniden başlatmak için ilk adımı atmak zorunda olduğuna inanıyor. Neyin tribini yaşıyorsun yani, sen sevgililik muhabbeti gibi bu, sanki ilk adımı sen at. Erkekler ilk adımı atar. Böyle falan mı düşünüyor bu adam? Real Madrid ise henüz herhangi bir adım atmadı. Sıfır görüşme. Tıkanmış arkadaşlar görüşmeler. Real Madrid'in 2027-28 forması siyah forma olacakmış ve bu nasıl sızdırılıyor bilmiyorum. Daha bir sezon var arkadaşlar ama çok da güzel bir forma geliyor gibi gözüküyor. Ronaldo'dan da hatırlıyoruz siyah formayı. Real Madrid ara ara dönemler zaten bu siyah formayı giyiyor. Ronaldo Nazaryolu dönemden de hatırlıyoruz. Markanın öne çıkan haberi, Mourinho'nun şimdi her iş için bir adamı var. O da Bernardo Silva diyorlar. O da katıldı. Geçen sezonun en iyi golü Arda Güler'in abi attığı yere bak. Hala şu golü izledim. 4-5 kez izledim arkadaşlar videoyu hazırlamadan önce. Gerçekten şaşırıyorum ya. İnanılmaz bir gol. Ona da bir rakip gelmiş. Suarez sadece bir Puskás değerinde gol attı. Eğil ve selam ver. Sen Arda'yı görmemişsin. Sen Arda'ya selam ver. O da tam buradan atıyor arkadaşlar. Bu kaleye atıyor. Aslında Arda'nınki çok uzak ve daha zor. Arda'nın golü daha iyidir diyorum. Sizler neler diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Son dakika Vinicius Junior'un geleceğinin Yan Diomande Real Madrid'e katılmadan önce karar verilebileceği çok muhtemel. AS gazetesi bu haberi yaptı. Son dakika Real Madrid Vinicius Junior'a yeni bir teklif yaptı. Teklif yıllık 22 milyon euro. Vinicius Junior yıllık 30 milyon euro istiyor. 26 yaşında olduğuna inanıyor. Bu kariyerinin en büyük sözleşmesi olmalı. Yani artık yaşının olgunluk yaşına geldiğini söylüyor ve iyi bir sözleşme yapmak istiyor oyuncu. Bu arada Vinicius Junior'un da yeni sözleşme talepleri 20 milyon euro istiyor. İmaj haklarının %100'ünü istiyor. Yani Mbappe'de olduğu gibi istiyor. Ve bir de sadakat bonusunu da diretiyor arkadaşlar. Bence burada tıkanmaya doğru gidiyor görüşmeler. Ama Vinicius Junior antrenmanda çok mutlu gözüküyordu. Bilmiyorum bu olay nereye varacak, nereye gidecek? Sizlerin tahminleri neler? Onları da merak ediyorum. Sizlerin düşüncesi var mı? Yakaladığınız bir ince detay varsa yazın abi. Son dakika Mastantuono'nun kiralık olarak gideceği takım Fiorentina diyorlar. Oralarda falan oynarsın bence de. Eski Vinicius Junior ve yenisi. Soldakini sevdiydik ya, biraz da olsa sağdaki çok başka bir adam gibi duruyor. Antrenmana katılıyor direkt Vinicius Junior. Arda Güler Vini'ye bir asist yapıyor. Sonrasında da Vinicius Arda'ya bir asist yapıyor. Arda da gol atıyor. Uyumları gayet iyiydi ama kadro çok şişti. Belki de birlikte oynayamayacaklar. Rodri de gelirse. Bernardo Silva Real Madrid'de antrenmanlara başladı ve açıklamaları var. Hızlıca okuyalım. Birçok rol modelim var. Zidane, Rui Costa, Modric.
Modric benim için çok büyük bir rol model. Sadece saha içinde değil, saha dışında da onu örnek alırdım diyor. Direkt Real Madridli bir oyuncuyla kalplere girmeye çalışmış onu överek. Real Madrid kapınızı çaldığında hayır demek imkansızdır. 2 kez düşünmedim bile. Aileme ve Portekiz'e yakın olmak elbette işimi kolaylaştırıyor. Ama futbol tarihinin en iyi kulübünde oynamak başlı başına bir ayrıcalık. Bernardo Silva, Jose Mourinho'dan bir şeyler öğrenmek için sabırsızlanıyorum. O sırada Mourinho'nun attığı bakış abi, kopuyorum şu fotoğrafa ya. Her şeye uyuyor abi şu fotoğraf. Mesela ishal olmuşsundur ve gaz çıkarmışsındır. Aslında o gaz değildir. Buna çok uyuyor bu fotoğraf. Eyvah diyorsun mesela hani. Evet, Bernardo Silva Real Madrid'de oynamak ayrıcalık ve hayal diyor. Benimle ilgilendiklerini duyar duymaz kararımı vermiştim diyor Bernardo. Ve bir soru cevap yapıyorlar. Beni oyuncu olarak tanımlayan bir kelime çalışma diyor. Real Madrid tanımla kupalar. En çok ne için heyecanlıyım? Kazanmak ve bu en önemli şey. Ve bu kulüpte beklenen de bu diyor. Ve Bernardo Silva Real Madrid amblemini gösteriyor. Vinicius Junior bugün antrenmandaydı. Gayet neşeli ve hırslı da gözüküyordu. Oyuncu aslında kalmak istiyor ama çok da para istiyor. Brahim Diaz da idmanlara döndü ve 27 yaşına girmiş. Sanki hala böyle çok genç gibi duruyor ama 27 yaşına gelmiş. Hala beklenen patlama olmadı. Bence oyuncunun potansiyeli bu kadar. Ve Vinicius Junior kalırsa kadro bu şekilde olacak arkadaşlar. Mbappe, Vinicius, Bellingham, Diomande. Valverde ve Rodri defans hattı da bu şekilde diziliyor. Arda Güler'in oynaması için bazı transferlerin gerçekleşmemesi gerekiyor. Mesela Rodri'nin Real Madrid'e transfer olmaması gerekiyor. Ya da Valverde'nin bu takımdan gitmiş olması gerekiyor. En kötü ihtimal söylüyorum, Diomande'nin transfer olmaması gerekiyor. Arda burada oynayabilir. Rodri'nin olduğu bölgede oynayabilir. Arda her yerde oynayabilir. Vinicius Junior gitse onun bölgesinde de oynayabilir. Bellingham'ın yerinde zaten oynar ama neler olacak bilmiyorum. Ve Bernardo Silva falan da geldi. Bernardo Silva da buralarda oynar, her yerde oynar. Rakipleri çok fazla. Artık Fiorentina maçının daha üstüne koyması lazım. As oyuncular geldi. Bir sonraki hazırlık maçı cumartesi günü ve cumartesi günkü maçta eğer ilk 11'de çıkarsa varını yoğunu ortaya koyması lazım. Artık oyunları, hazırlık maçlarını herkesten daha fazla ciddiye almak zorunda. Belki de Bernardo Silva ile ilk 11 olarak başlayacak. Bernardo Silva çok kötü oynayacak ve Arda Güler'in oradan sonra inanılmaz bir patlama, böyle herkesi şaşırtması gerekiyor bu hazırlık maçında ki Bernardo Silva'yı direkt ekarte etmiş olsun. Hazırlık maçı çok önemli. Normalde önemli değildir ama hazırlık maçı artık çok önemli Arda Güler için. Ve Bellingham'la Arda Güler'i karşılaştırmışlar. Yayında da söyledik bunu, çok güzel bir karşılaştırma. Jose Mourinho bir iç savaş çıkarmak üzere. Bellingham doğal bir 10 numara değil, Arda Güler doğal bir 10 numara. Birisi yapmak zorunda diye pozisyon üretmeye çalışır. Arda Güler rahatlıkla yapabildiği için bu pozisyonları yaratır. Biri bacaklarıyla maçları kazandırır Bellingham, diğeri beyniyle maçları kazandırır. Fiorentina maçında topun üzerinden atlaması gibi. Diyoruz ya, Arda Güler oyunuyla çevresindeki futbolcuları da parlatıyor. Alex Siriya denen futbolcu, Arda Güler topun üstünden atlıyor, golü atan oyuncu. Onu bile parlatıyor, marka manşet yapıyor. Yeni beyaz inci diye. Bellingham 10 numarada bu takımı sınırlar. Arda Güler ise o sınırları aşar demek istiyor arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? Bence Bellingham buraya geçmeli. Rodri'nin yerine geçmeli. Arda Güler de buraya gelmeli. Ama gel de bunu anlat hem Mourinho'ya hem de Real Madrid yönetimine. Yönetim demişken Perez'in Arda Güler'le ilgili çok güzel bir sözü var, ona bakacağız. Haberi var. Arda Güler ve Bellingham'ın son 2 sezona ait istatistikleri. Oynanan maçlar Arda Güler 86 maç oynuyor. Bellingham 98 ama Arda Güler bu maçların hep 60. 65. dakikasında oyundan alınıyor. Goller Arda Güler 21 gol, Bellingham 27 gol. Ama aralarındaki rahatlığı ve lobileri düşünerek konuşalım. Asistler Arda Güler 24 asist, Bellingham 18. Ve Arda Güler'in kaçan bir sürü asisti var. Gol katkıları ikisinin de 45. Süre olarak bakarsanız Arda Güler'in daha iyi. Ortalama gol katkıları yazıyor arkadaşlar. Rekabet çekişmeli ve bu iyi bir şey diyor. Bu kullanıcı bu karşılaştırmayı yapmış. Arda Güler yeni imajıyla gerçekten ışıldıyor. Mourinho'nun Bernardo Silva hakkında yaptığı yorum ve Marca gazetesi de bunu haber yapmış. Jose Mourinho Bernardo Silva'nın en iyi versiyonunu ortaya çıkarmak istiyor. Bakın arkadaşlar, herkesi birbiriyle kapıştırmak istiyor. Rapora göre Real Madrid teknik direktörü Bernardo'nun yaratıcılığı, zekası ve orta sahayı kontrol etme yeteneğinin
projesinin kilit bir parçası haline gelebileceğine inanıyor. Bu Portekizli orta saha oyuncusunun Dünya Kupası'nda Portekiz ile beklenen seviyesine ulaşamamış olmasına rağmen geliyor. Bu düşünceye sahip hala Mourinho. Mourinho, Bernardo'nun hala en üst seviyede sunabileceği çok şey olduğuna ikna olmuş durumda. Nasıl ikna oldum bilmiyorum. Ve gelelim şu yazıya arkadaşlar. Marka yazıyor ama ben markaya gittim baktım, böyle bir haber yok. Ama bunun olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Hepimiz aynı kanadayız. Yani Perez Papi'nin Arda Güler'i ne kadar sevdiğini, desteklediğini biliyoruz ki. Geçen sezon Arbeloa ile bir konuşma yapmıştı. Arda Güler "Why always me" diyordu, biliyorsunuz. Neden hep beni çıkarıyorsun oyundan diye Arbeloa'ya söylenmişti. Bu söylenmenin hemen ardından Perez ve Arbeloa bir toplantı yapmıştı. Perez Arda Güler'i sürekli çıkarma gibisinden Arbeloa'ya bir konuşma çekmişti. Hatırlar mısınız? Ben hatırlıyorum. Kulüp içinde Arda Güler'in yedek kulübesine gönderilmesi durumunda Perez'in bundan hoşlanmayacağına dair söylentiler var. Bu bir söylenti. Arda Güler ve Jude Bellingham'ın birlikte sahada olması gerektiği görüşünde. Kim? Perez. Ayrıca sosyal medyadaki gereksiz nefret kampanyalarından da gerçekten çok öfkeli. Bu kampanyaların olmasını istemiyor. Herkes birbirine, her iki oyuncunun fanlarının birbirine nefret gütmemesini istiyor. Ama arkadaşlar, yani tamam, biz de dostluklarını kuralım isteriz ama oyuncuların hal ve hareketlerinden ne kadar böyle bazen ona soğuk olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden biz de dayanamıyoruz bazen. Arda Güler'in Bayern Münih'e attığı gollerden sonra Bellingham Arda Güler'i ilk kutlayanlardandı. İçten kutlayanlardandı. Hatta dizlerinin üstüne eğilip ona sarılmıştı falan. Bu arada sezon sonuna doğru da araları aslında biraz iyiydi. Sezon başlangıcı öyle değildi. Bakalım, her şey güzel olsun. Onlarla dost olsun arkadaşlar. Biz goy goyunu yapıyoruz bazen. İyi olsun orada. Herkes ona saygı duysun. O da herkese saygısını göstersin tabii. Günün ikinci antrenmanı Mourinho çift idman yaptırdı. Evet, Rodri transferinde tek sıkıntı 25 milyon euro. City oyuncu için 75 milyon euro istiyor ancak Madrid yaklaşık 50 milyon euro teklif ediyor. Manchester City 75'ten aşağı satmayın bu oyuncuyu. Artık gelmesini istiyorum ben. Çünkü Arda Güler oynayamaz. Arkadaşlar, Vini kalırsa ben size söyleyeyim, dediğimi de unutmayın. Gelelim şu habere. Endrick Fenerbahçe'ye önerildi. Böyle bir haber dönüyor arkadaşlar. Gelirse çok büyük etki sağlar Fenerbahçe'ye, onu da söyleyelim. Barış Alper Yılmaz'ın da 50 milyon euroya Everton'a transfer haberi var. O da gitsin. Türk oyuncularımızın hepsi Avrupa'ya gitsin arkadaşlar. Belki oralarda biraz gelişip yine milli takıma katkı sunabilir Barış. Çok zannetmiyorum artık bu yaştan sonra bir şey geliştireceğini ama yine de gitsin. Orada reklamımız olsun. Herkes telefon elinde, onun içeriklerini üretiyor. Kenan Yıldız ve Juventus Hong Kong'a gitti arkadaşlar. Kenan da bu ülkede ilk imzalarını atıyor. Tamamen bir taraftar toplama kampı arkadaşlar bu. Böyle kamplar, böyle seyahatler, oradaki seyircileri çekmek, Asya'dan yeni marketler oluşturmak arkadaşlar. O yüzden götürmüşler ve bunun en önemli yüzü de Kenan Yıldız tabii ki de. Ve oyuncular oraya iniş yapıyorlar. Ferran Torres, Barcelona ile sözleşmem devam ediyor ancak futbolda ne olacağını asla bilemezsiniz. Doğru kararı vermeyi umuyorum. Şu anda ne olacağını ben de bilmiyorum diyor. Oyuncu herkese kapıları açık bırakmış Ferran Torres. Yeni adresi neresi olacak bakacağız ve göreceğiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse like attıktan sonra lütfen hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız, bizi 15.000 abone yaparsanız çok ama çok seviniriz. WhatsApp kanalı açtık. Oraya gelirseniz oradan da çekilişler ve duyurular yapıyoruz arkadaşlar. Linkini bırakıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.